Thank you, Pastor Willie, for your message, and amen to that prayer. May God truly help us to believe that we are who God says we are, as the song said earlier. Because sometimes the devil whispers things in our heads and we doubt ourselves and we think we are not enough. But God says we are enough. The Bible in John 10:10, Jesus said he came to give us life and life in abundance. Alan and I are going to do a song called You Say. May you please be blessed. Keep fighting voices in my mind that say I'm not enough. Every single lie that tells me I will never measure up. More than just the sum of every high and every low. Remind me once again just who I am, because I need to know. Ooh, you say I am when I can't feel a thing. You say I am strong
just now is everything you think of me. In you I find my worth, in you I find my identity. Ooh, you say I am loved when I can't feel a thing. You say I am strong when I think I am weak. You say I am held when I am falling short. When I don't belong, you say I am yours. And I believe, oh, I believe what you say of me. Oh, I believe. Taking all I have and now I'm laying it at your feet. You have every failure, God. You have every victory. Oh, you say I am loved when I can't feel a thing. You say I am strong when I think I am weak. You say I am held when I am falling short. When I don't belong, you say I am yours. And I believe, I believe what you say of me. I believe, I believe, I believe what you say of me. I believe. Sabbath. Uthala moya wami qhubela phambili batshontsha lo ezulwini naso isithaba lelizwi likaThixo elikubizayo. Nguye onika umvuzo okhutheleyo. Maninzi ke amangqina akubonelayo. Yeka indlela zalapha. Dalela phezulu, ukakhuthala moya wami, ukakhuthala moya wami, ukakhuthala moya wami, ukakhuthala moya wami, qhubela phambili. Singeniswe kusindisi kwazo zonke izizwe.
everyone. I'd like to wish you all a blessed Sabbath. Mohi ye motle ya ratehang wa lenaneo la rona la Sesotho Sermons and Programs o amoheleile hoseng hona ka lebitso ke Thapelo Letiti nna ya le amohelang tshebeletsong ya rona ya hoseng hona. Ke tshepa hore le ntse le natefetswe ke mmino o rentseng re o bapala le lona bana beso. Ka nako ena ke nako e mona e monate ke ratang haholo ya thakatsaka. Bana le hokae ke nako e mone ya lona tlohong butle ke le bitse ka pina ya lona e le tlwaetseng ke ena. It's a great thing to praise the Lord. It's a great thing to praise the Lord. It's a great thing to praise the Lord. Walking in the light of God. Walk, walk, walk in the light. Walk, walk, walk in the light. Walk, walk, walk in the light. Walking in the light of God. It's a great thing to love the Lord. It's a great thing to love the Lord. It's a great thing to
to love the Lord, walking in the light of God. Walk, walk, walk in the light. Walk, walk, walk in the light. Walk, walk, walk in the light. Walking in the light of God. It's a great thing to serve the Lord. It's a great thing to serve the Lord. It's a great thing to serve the Lord. Walking in the light of God. Walk, walk, walk in the light. Walk, walk, walk in the light. Walk, walk, walk in the light. Walking in the light of God. Amen. Ke tshepa hore he le se le eme le malala o tsohe thaka tsaka le emetse ho mamela thuto e monate ya lona. Re a leboha mme Mmaleshala Leshoro mo a re amen mmino o monate morena a boko ntate Tsemi Mosae kapo ke mme o re happy Sabbath day to you all, God bless you. Ka nako ena he thaka tsaka e re nkibitseng auntie Pulane Sekopa a tlo go etsetsa pale ye monate. Auntie, where are you? Kena bana ke bana sentse ba o emetse auntie. Ke ena ke mo fumane. Metswalle ya ka sabateng sena se halalelang, nna ka lebitso ke Auntie Pulane Sekopa. Ke le dumedisa ka lebitso le matla la morena le mopholosi wa rona le Jesu Christ. Hoseng ha tsatsi la kajeno ke nna tlo letsetsa Bible story. Jwale Bible story ya rona pele re kena ho yona, ha re kope ntate Modimo hore a tlabe le rona ha re tla re mamela lentswe la hae. Ha re rapeleng he ntate ya Musa ya mohau ya leng ha ile hodimo, Jehova moralo wa bophelo, ntate a sa hloleng ke letho. Hoseng ha tsatsi la kajeno re phahamisa boholo ba hao le matla a hao le lerato la hao le ho ntse go bontshitse lona hore ebe re tsositse le hore ebe ntate ho tloha ho tsaleng ha rona le ho fihlela jwale o ntso na le rona, o bile le rona, o tla no be le rona. Re kopa ha re tlo tla re bala lentswe la hao, o bule ditsebe tsa rona ho le mamela, o bule dikelello tsa rona ho di amohela, o bule le dipelo tsa rona hore o le mo le hona teng. Mme tsena re di kopa le leboha ka lebitso le matla la morena le mopholosi wa rona Jesu Kriste. Amen. Jwale hoseng wa tsatsi la kajeno re tlo tla re bala bukeng ya Diprofobia chapter 22 verse 6. Proverbs chapter 22 verse 6. Re tlo tla re bala e le scripture reading sa rona sa letsatsi la kajeno kapa e le yona mokotaba wa rona wa letsatsi la kajeno. Ha re baleng he le phetla ke tse le phetla bibele tsa rona mo ke le dinkile ke a tshepa le dinkile nna ke nkile ka hese ke fumane ke ena Proverbs 22 verse 6. Train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. Train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. Tate Modimo a hlonolofatse bala lentswe la hae. Balo ena lentswe la rona ke tlo tla ke tsa story fela ka hloohong ya lona le ne le hopole Proverbs 22 chapter 6. Israeleng ho na le nako e leng hore ma-Israele a la a nkuwa ke baditjhaba, ba fihla ba banka batho ba le ba isa kgolehong ka sekgowa, batho ba ba nkile ba ba capture ba ba isa kae to captivity kapa to bondage. Ba banka jwalo ba tsamaya le bona ba ba isa mo bona ba dulang. Ha ba fihla mo batho ba ne ba nkuwe mono hara bona e la ba
boruti ba mona ba Mahebere bo buang ka bona haholo ka Bibeleng. E se go nkuwe bona fela, go nkuwe batho ba bangata, empa bona ka hobane Bibele e ya ba bolela, ke bona re tla bua ka bona tsatsing la kajeno. Ba nkuwe e sa le bana pele ba baholo ba boabuti. Ya ba ha ba fihla Babylon, ya ba morena wa Babylon o fihla a kgetha hara bana bao bo e leng hore e tla ba bona a tlotla a ba traina. Re hopole train up a child, a ba trainela hore e be bona ba tla ba teng pusong ya hae. Empa pele ho moo bobuti bana ha ntse le bana ba le malapeng a bo bona, batswadi ba bona ba la ba ba ruta thapelo. Wa rapela ha o tsoha, wa rapela ha o ja, wa rapela ha o robala, wa rapela nako e kgolo le e nyane ha o tlo ekare ho na le ntho e seng monate kapa ntho e phoso e etsahalang, le o leboha Morena Modimo nako yohle le e kgolo le e nyane. Batswadi ba bona ba ba rute ditaelo tsa Ntate Morena Modimo hore ha o bue maka, ha o buile, ha o utswe, ha o etseng. Ntho tsohle kaofela tse batswadi ba lona ba le rutang tsona hona jwale, ke tseo batswadi ba bona le bona ba la ba ruta tsona. Hobane motswadi wa hao Morena Modimo o re file lona hore re le ho etse tshabone le ratong la hae. Ya ba bobuti bana ntse le bana ha ba se ba nkuwe ba le mane Babylon. Ha ba fihla Babylon mane, morena a fihla ba kgetha ka hara group ya batho ba bang, o thola banka ba 10 kaofela ba tswang Israel. A fihla banka ya ba o ba kopanya le ba bang ba Babylon. Ba fihla ba kena mo e le batho ba leng hore o tlotla a ba traina hore ba tle ba tsebe ba ba teng mmusong wa hae. Ya ha ba le moo ka ba ne le ntho e special ya morena a hlokang batho bana ba ba traine ka tsela batlang hore a tseba hore ba tla tlameha hore ba je hantle dijo tseo e leng hore yena e le morena wa thabela hore a ka dija. Ya ba di fuwa bobuti bana. Ya ba bobuti bana ba Israel ka hobane ba rutuwe malapeng a bona hore na dijo tse hantle tse ahang mmele na ke tse jwang. Ha ba bona tafole ya morena e tletse dijo tseo morena a di jang, ya ba re rona re kopa hore re fuwe dijo tse fapaneng le tsena, re kopa di-fruits, re kopa di-nuts, re tla nwa metsi, ha re no ja tsena tse morena a di jang. Hwatho ho jowa tjena ba ikopela ka nnete hore kopa hore re je tseno le re fefela matsatsi a 10. Ka mora matsatsi a 10 ha le ka la bona fela mmeleng wa rona e ka ra theowa, ha re shahle, ha re none, ga bana ba re fofo e ka ra ba na le phepo e nepahetseng, le tle le boele le kgutele ho rona ebe le tlo tla le re tjhentjhela dijo tsa rona hape. Ya ba dumela. Ya ba motho hana lokisa dijo ba dumellana le bona. Ya ga ha fa bana ba bang ba Babylona dijo tsena tse morena a re nke tse nepahetseng for yena le batho ba hae, ebe ba fuwa bana ba Babylona, empa bana ba Israel ya ba fuwa tsena tse ba le ba di kopa. Ha ba se ba le ba ka mora le matsatsi a 10 ha ba se ba lo shebuwa he hore na ba shahlile ha kae na, le ka kelellong tsa bona hore na dikelello tsa bona di edile ha kae na. Ya ha morena a fihla ba hlahloba a ba testa, a fumana hore bana ba ne ba ja ka mokgwa batswadi ba bona ba la ba ruta ka teng malapeng a bo bona. Batho ba ne ba hlalefile ha leshume ho feta bana ba ne ba le dijo tsane tsa morena, tsa tafole e morena e ditletletletle. Jwale mokota ba rona ke la ka re ke train up a child. Bobuti bana ba nkuwe e le bana malapeng a bo bona, batswadi ba bona ne ba le siko mona, e ne le bona fela, empa ka hobane batswadi ba bona ba la ba ruta ditsela tse nepahetseng, e seng fela tsa ho bua, e seng fela tsa ho etsa, empa le tsa ho nahana hore na dintho tse di na ho etsuwa jwang. Ke mmona moo ba la ba hopola hore ha ra rutwa hore dijo tse tjena ke tse nepahetseng, re rutwa ho ja tjena ho nepahetse.
kapa ho etsa ntho tse nepahetseng ko etsa tjena ya ba ikgethela hore ba tla etsa jwang. Jwale le lona batswadi malapeng ba re ruta dintho tse ngata, ho bua, ho hlompha, ho ikokobetsa, ho rapela le hona ho ja, ba re ruta tsona. Mme ha ba re trainele rona kapa bona, empa ba re thusa rona hore ha re se re le baholo re tle re tsebe ho ikgethela. Ke mona moo e leng hore bana ba ikgethela le ha batswadi ba bona ba le siko. Ha bana ba batla di monate tsane tse ka mane, di-russian-e le dipalone, hey, le mantletsentletse ba di bona mane le ngata wa tsa ntate ba se ba di phehile, ba di tshetse ka di-barbecue, di-spice, di kga monate hampe bo di kgalle, empa ba la ba itshwara hobane ba tseba seo se nepahetseng. Jwale tsohle tse batswadi ba rona ba rutang tsona tsane tse ka mane di ka ba monate tsa kgadisang, bona bo, empa hopola tseo batswadi ba rutileng tsona, mme o tshwarelle ho tsona hobane ke tsona tse tla o hlalefisa ka kelellong, ke tsona tse tla o shahlisa mmeleng le tumelong ya hao. Hobane ke re dijo tsa moya ra tseba hore ke Bebele. Batswadi ba rona ba ruta hore re bale di-verse tsatsi le leng, ba re trainela tsona ntho tseo hore tla re se re le baholo ba le siko pela rona re tla re tsebe ho ba le dikgetho tse nepahetseng. Mme ntate Morena Modimo a re hlohonolofatse, a re thuse hore re mamele batswadi ba rona, re seke ra topola, re seke ra kwata, re tsebe hore ba re rata, mme ba batla hore ba tle ba fumane re le batho ba kgonang ho iketsetsa diqeto tse nepahetseng ha bona ba le siko. Ra utlwana akere? Ntate Modimo a re hlohonolofatse he, re tle re tsebe hore ha re tswa mona re tle re tsebe ho mamela batswadi. Ha re kwaleng ka thapelo he. Ntate re lebohile hape ka molaetsa o re fileng ngwana mantsibu a letsatsi la kajeno. Re kopa o tlobe le rona bomong ba rona moo re leng hona teng, o thuse batswadi ba rona le bona hore tataisetsa ho lokile, o be le rona le rona re mamelle dikgalemelo tsa batswadi ba rona le ditataiso tsa bona. Tsena re di kopa ka lebitso le matla la Morena le Mopholosi wa rona e leng Jesu Kriste. Amen. Bye. Amen, amen. Re a leboha he Auntie Puli ke le Ausi Mosaiki eno santsa re happy Sabbath Auntie Puli. Ntate Togo ke eno re train up a child, what a sermon at amen, strengthen even the spiritual being. Ke Ntate Togo mogina eo ka tseo bana beso re fihlile pheletsong ya tshebeletso ena ya hoseng ya mmino le thuto ya bana. Jwale re tla fetela ka mane ka moo moruti se oketsa a santse a re emetse ho tla re fa molaetsa wa letsatsi lena, thuto ya batho ba baholo. Empa le lona bana le tla nne le ithute dintho tse ngata thutong ena eno ho fihlela nako eo re teana hape in a couple of minutes. Morena Modimo a nna le hlohonolofatse, le hopole video ena e ya fela, jwale ka morao ho yona ho tlo qala eo e ntjha. Re kopa hore le tle le batle in 2 minutes. Morena a le hlohonolofatse.